Il était une fois, Zina et les pirogues du fleuve. Le soleil se lève doucement sur les rives du grand fleuve. Les maisons en bois, les rires d'enfants, et le chant lointain des pirogues qu'on prépare résonnent dans l'air du matin. Zina, une petite fille vive aux yeux brillants, court pieds nus sur le sable. Elle aime tout du fleuve, le clapotis de l'eau, les reflets dorés, et surtout, les pirogues. Mais dans son village, on dit « Les pirogues, c'est pour les hommes ». Chaque soir, Zina regarde les pirogues partir, les yeux pleins d'envie. Elle dessine en secret ses propres bateaux sur des feuilles de bananier, les fait flotter, et rêve. Un soir, elle murmure à sa grand-mère. « Mamie, pourquoi moi, je ne peux pas pagayer ?» La vieille femme sourit doucement. « Parce que le monde a oublié que les filles aussi ont le droit de rêver fort. Mais peut-être que tu es celle qui leur rappellera. » Un jour, une grande annonce agite tout le village, une course de pirogues va avoir lieu à la pleine lune. Les plus forts rameurs s'inscrivent. Zina aussi veut participer. Elle s'approche du chef du village, la voix tremblante. « Je veux m'inscrire. » Les rires éclatent. « Une fillette ? Dans la course ? Tu ferais mieux de jouer à la marelle. » Mais Zina ne rit pas. Elle baisse la tête, puis lève les yeux, pleins de feu. « J'ai déjà un bateau. Il flotte. Il écoute. Il m'attend. » Zina court dans la forêt, là où personne ne va. Son grand frère, avant de partir vivre en ville, lui avait laissé un petit canoë abîmé. Elle l'a réparé seule, morceau par morceau, chaque nuit. Avec des bouts de corde, de bois, de feuilles tressées. Et maintenant, il est prêt. Elle le caresse. « Toi et moi, on va leur montrer. » Zina s'entraîne tous les jours, loin des regards. Elle tombe. Elle boit la tasse. Elle pleure parfois. Mais elle recommence. Une vieille femme la regarde depuis la berge, sans rien dire. Puis un jour, elle lui tend une pagaie sculptée. C'est celle de ta grand-mère. Elle aussi rêvait de ramer. Tu vas porter son rêve sur l'eau. Le village est réuni. Les tambours battent. Les pirogues s'alignent. Les garçons la regardent avec mépris, ou surprise. Mais Zina est droite. Elle ne tremble pas. La pirogue glisse sur l'eau comme une plume décidée. Le vent souffle dans ses cheveux. Et le fleuve semble lui ouvrir la voie. Au début, elle est dernière. Puis, elle remonte. Doucement, puis plus vite. Elle dépasse une pirogue. Puis une autre. Le public se tait. Puis, d'un coup, des cris, des encouragements. « Allez Zina. Va, petite. » Et dans un dernier effort, les bras brûlants, elle franchit la ligne, à égalité avec le plus fort rameur du village. Le chef du village s'approche. Il ne rit plus. Il prend sa main, la lève bien haut. À partir d'aujourd'hui, que les filles aussi soient appelées rameuses. Les enfants applaudissent. Les femmes pleurent. Zina regarde sa grand-mère, qui essuie une larme en silence. Plus tard, sur le sable, des petites filles entourent Zina. « Tu nous apprends ?» Zina sourit. « Bien sûr. Mais d'abord, on apprend à écouter le fleuve. » Et au loin, une nouvelle pirogue glisse sur l'eau. Cette fois, elle porte les rêves de toutes celles qu'on avait oubliées. Morale de l'histoire. Parfois, il suffit d'un seul cœur courageux pour que tout un fleuve change de direction. Les rêves n'ont pas de genre. Le courage non plus.